Unión Radio, naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e xsahil aach'ool chiru li jun k'amok a'in ut nink'e ajwi' laak'ulb'al sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye naq kit'ane'k laj Lucifer. Ch'a'aj tz'aqal xtawb'al ru pe'yaal chan ru naq laj Lucifer li nak'aak'alenk chaq kiwank chaq najter jo' laj k'aak'alenel, jun li k'anjel li jwal nim wi'chik li neke'xb'aanu chiru lix k'ojarib'aal li Qaawa' Dios. Rik'in lix yu'am, rik'in lix k'anjel, rik'in lix wanjik, kiwan xhoonal re xk'utb'esinkil lix loq'al li Qaawa' Dios sa' chixjunil li choxa ch'och'. Ab'an sa' xna'aj chixjunil a'in, ki'ok ratawankil li loq'al a'an choq' re, ut ink'a' kixk'e xloq'al laj Yoob'tesinel re. Ki'ok xk'oxlankil naq ink'a' yookeb' xk'eeb'al xloq'al jo' li xk'ulub' raj. Nawaj aab'oqb'al jun sut wi' chik re naq taawil li hu Ezequiel capítulo 28, versículo 11 toj sa' li versículo 17 ut jo'kan ajwi' Isaías capítulo 14, versículo 12 toj sa' li versículo 14. K'a'ut naq kipalto'k laj Lucifer? Chiru li kutan a'in yooqo xjuntaq'eetankil li k'aru kirataw ut li kixk'ulub'a laj Lucifer ut li k'aru ajwi' li naqak'ulub'a anaqwan laa'o jo' poyanam. Sa'eb' li versículo li xinye chaq aawe, taaqil chi kama'in chan ru naq laj Lucifer ki'isiik chaq sa' lix santil tzuul li Qaawa' Dios. Ab'an laa'o, malaj li jo'k'ihalo li tookole'q, tooraqe'q aran sa' lix santil tzuul Sion li Qaawa' Dios, rik'in li Karneer. Naqanaw ani li Karneer, pe'yaal? Li Qaawa' Jesus laj Kolol qe. Nawb'il ajwi' naq laj Lucifer kiwank sa' li xna'aj li rawimq li Qaawa' Dios aran Edén. Jo'kan ajwi' li poyanam kiwank aran. Ab'anan li najalaak wi' rik'in laj Lucifer ut eb' li poyanam jalan jalanq li taqak'ul sa' xraqik. Li Qaawa' yoo chi k'anjelak re x'ak'ob'resinkil wi' chik li na'ajej a'an re naq laa'o toosutq'iiq wi' chik jun sutaq aran ut k'ajo'aq chik xchaq'al ru chiru li xb'eenil jo' naxye Apocalipsis 22:1 toj 3. Qilaq chan ru naq sa' xk'ab'a' li rusilal li Qaawa', sa' xk'ab'a' lix rahom li Qaawa' Dios, li jo'k'ihaleb' li te'kole'q te'xik aran sa' li choxa, sa' xk'ab'a' li chaab'il esilal li kole'rab'i. Ut maajun wa taasachq sa' qach'ool chan ru naq li Qaawa' kooxkol. Apocalipsis 5:9 naxye, Aak'ulub' xchapb'al li hu ut xteeb'al eb' li xtz'apleb', xb'aan naq katkamsiik ut rik'in laakik'el kaloq'eb' li winq ut li ixq cho'q re li Yos, sa' xyanq chixjunileb' li xteepal ut xtenamiteb' li ruuchich'och', yalaq chanru neke'ilok ut neke'aatinak. Arin yooko chi xk'eeb'al reetal jun sut wi' chik naq li xkamik li Qaawa' Jesus kib'aanunk re naq laa'at ut laa'in taqataw li qakolb'al. Ma jultik aawe li xqab'i chaq chiru li kutan domingo? Chirix naq kikuye'k li xmaak li qawa' Isaías naq kinumsiik li ru xam lochlo chi xtz'uumal re, kikuye'k li xmaak, ab'anan kik'ehe'k sa' xb'een jun k'anjel re naq a'an ajwi' tixk'utb'esi li xloq'al li Qaawa' sa' xyanq chixjunileb' li tenamit. Anaqwan a'an ajwi' li qab'oqb'al re xwotzb'al li chaab'il esilal a'in sa' xb'een chixjunil li ruuchich'och'. Li esil a'in tento taawulaq rik'in chixjunileb'. Yalaq chanru li qaatinob'aal, yalaq chanru nokoo'ilok, ab'an li raatin li Qaawa' Dios jun ajwi' li taakoloq qe. Li Qaawa' Jesus xkamk chirix chixjunil chixjunil li poyanam. Wi naqak'ul ut wi ink'a' naqak'ul, a'an chik li qach'a'ajkilal. Jun ajwi' li aajel ru taqab'aanu, xnawb'al ru ut xk'ulb'al. Xk'ulb'al jo' laj Kolol qe. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, b'oqb'ilat re naq taawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.